Burundi TV twari kumwe nawe. Ikintu cyo Ya, kurusina. twayitanguranye kuva na kera, ndamuzi mu Carama. Niza gukoresha ibintu vy'ama théâtre akiri, nimba yiga, nimba ari mu windi, nimba atari mu w'icenda. So ni ukuvuga rero tuzinanye kuva kera cyane. So ni ukuvuga ngo Sisi hari ikintu yamariye mu buzima. Avuga yuko je naramumenyekanishije, mugabo nawe yatumye menyekana, kuko hariho abantu bankunze kubera Sisi, bankunze bivanye n'ukuntu Sisi acting. Ni ukuvuga rero twavanye kure cyane. N'igihe tutari kumwe, nizere ko urabona no kuri page wanje je namposting. Byari namposting mu minsi iheze nampostinze turi batatu. Jewe, na Ciza. Sisi, Na Ciza. Ya, kuvuga rero ngo Sisi no muri biro iwacu ifoto yiwe iracyariyo. Ya Sisi ya iriho. Ai, ajielewe. Ifoto ya Sisi irahari mu biro iwacu, irahari. N'ikindi naco gusa no kuri page none Sisi twomwikuramo gute? Kwanza ino si twese turi abantu, tuzofa. Ni ukuvuga ngo ukoze ikibi uzofa, ukoze ineza uzofa, mugabo ineza ntigera ibora canke ntigera ihera. So ni ukuvuga ngo nubwo batonshimira jewe, barashobora kuzoshimira Baido wanje canke Priya wanje canke n'abandi bana nzovyara. Mu yandi majambo, ndumva ndishimye cyane kandi Imana ishimwe, nubwo Sisi yagiye ntigeze avuga ko tutamuhembye. Mu ma interview zose yakoze nta nimwe yigeze avuga ko tutamuhembye. Twaramuhemba, tube duke yaraturonka. So ni ukuvuga rero ndishimira cyane mu gihe nkoranye n'umuntu agatera imbere. Kandi urabona na Sisi ko ali mungarika. Nk'ubu iyo numva ati Sisi yarabaye nabi, vyari kumbabaza. Mugabo Ungeona mavipindi tunaza muvumbwa mu makari kachuza makara we kana voilà, kana vyari rogota kumbabaza. Mama Mugabo nani urabona yuko aliendelea matembere. Aliendelea anapendeza, alipendeza sana, unaona gisa ametakata Sisi. Kujya kuntu nubwo mutandukana n'umugabo mufitaniye abana, ni kaba gaheze karaguma. Aho kache ni achugwa. Karaguma. Unabakia guna mudameta kimya kimya. Oya, ibyo ntabyo. Uriko urumva, mu yandi majambo, Sisi nubwo yari yavuye muri rukundo, ikintu ca mbere novuga nuko yaratembere cyane. Sisi arabizi, tugitangura gukina ibintu vy'ama théâtre iki, twarakubitika, kurya zari ikibazo, ama shooting tukajya gushutinga. Ari filime twigeze gukinana na Sisi, yari umugore wanje, yari iyo mu kuzimu. Ah, nari nzi ngo niyo mu gitanda no kuri kw'Imana yo. Uratanga ibintu vy'iwawe. Muri kumwe na Sami. Twarakinanye ama comédie. Muri mu gitanda. Ubu rero bisigura ko Sami poitrine yawe arayizi bien. Uyu mutipe man. Twagiye. Ariko Sisi twishyura. Haragahaze Sami. Ubu hivi ni mke wa mtu. Aragabwa Sami. None aragabwa. Wewe ufata gute umugabo wa Sisi? Hapana kugira kujaniranya ibintu. Ne nimba ngabwa hari ico wumvise bambujije n'igiki? Oya, sinzi, gusa nuko hari amakuru usaku numvise ngo Sami ngo impamvu wavuye mu rugo ngo umugabo wawe ngo afisemo uruhara. Stop. Biragusha. Sami, umugabo wa Sisi uramuzi, ndibaza uramuzi, urazi ko ari umukinyi w'amafilmi. Wewe umufata nk'iki? Ndamufata nk'umukwe. Nk'umukwe. No, yeah, ni umukwe, none nibatwaranye na Ego. Ariko hari amajambo yavuga umengo ntaryoshe ukuntu ngo naje ngo tugire bato, Sami tusijisabisha ibituye birisemekanaka. N'ishavu, iryo n'ishavu. Ryari shavu. None Sami, wewe nawe uravuga ngo ujya n'umwana akajya n'akana, vraiment ntitwohiganwa Sami. Ntitwibagire ibintu ego turaryohewe uno Ariko munsi. rushimanya kumbe ngo mutuzure akaya Oya, sukuzura kahise. Akaba. Uno munsi wewe Sami uravuze ati Sisi arahawe ikaze, nimba vyokunda arahawe ikaze, vraiment turamwakirije yombi. Ariko mu gutangura ibintu bishasha tumanza kwanza gusipima. Gukoresha umwanya. Icya mbere, uyu ni umugore w'umuntu, kandi umugore w'umuntu turamubaha nk'umugore w'umuntu. Ni ukuvuga ngo twavuze ati nimba bishoboka, ni ukuvuga ngo azoca agenda yicarane n'umugabo wiwe. Kandi nubwo no kwishurira ngahanye, si kuvuga ngo ni umugabo wanje, ngo hari kubera umugabo wanje ngo ambohe. Uravyumva? Nubwo no kwishurira ngaha nyene, ntaco vyoba bitwaye. Sasa wewe rero ibintu uriko urahinyika ngo iki? None je si ndi umunyarusaku? Pfa ngaha uri umunyarusaku. One two one two, bakunzi bakoresha time, mumeze gute? Mumeze bon? Ni Mr Koresha umwanya, Koresha time, tujye shose utochawa Mr Vuguta. Bebe. Vyume bon, ndi kumwe na Sami na Sisi. Ewana, abantu benshi ndazi mwari mukumbuye cyane kubona Sami na Sisi bari kumwe umuntu yabahuje. Rero murazi ko ari jewe neza mfise ubwo bubasha bwo guhuza abo bantu. Nkazi neza yuko ari je mfise ubwo burenganzira bwo kubikora. Sami, mambo vipi? Meze neza cyane. Mr Sami, umwanditsi w'ifilme nyinshi cyane, umwanditsi w'amatimu agiye atandukanye, G Iragi, Mr Sami, Rukundo TV, Rukundo TV News, Rukundo Systeme, Rukundo Nyina. Vipi sasa Sami? Meze neza cyane, murakoze. Uraberewe. Masiku unapendeza sana. Murakoze cyane. Hari umumere nigeze kuja gukurira kikamveti kimwe vi musoko kure mwisho unapo batipe banahusha mangoza magaze wesogea kure na macho ya bugoro. Urumva uyo mutipe uyo mumere ambwira ngo na Sami ngo aherutse kuza kugura impuzu ngango ngo izimvye kabisa kikamveti cha rouge. Urakumbuka? Mr Bakame. Yaga. Bakame ningine ni yaye kwanza. Oh, isa masname unasikiaga ngo Bakame ngo isima nzoikina nitwa Bakame ngo nitwa nimbarinde. Cyangwa umamagare Samuel gusa. Samuel ashatse kubesha umukobwa namubwira ngo je ngo hamuriko muyagana Samuel ntimuko muyagana Sami. Sami ni mwaribifu. Sami gute rero? Shameze neza cyane, ndakomeye cyane. Uno munsi ni umunsi udasanzwe cyane kabisa. Novuga yuko nezerewe, sinezerewe nakoresha umwanya, nezerewe n'umuntu ari iruhande rwanje. Sisi. Sisi yatagase yabaye neza. Amaso yanjye yaramukumbuye kumubona kabisa, amaboko yanjye yarakumbuye kumukorako kabisa, amatwi yanjye yarakumbuye kumva akamoto kiwe mu byukuri. Sisi ikintu cya mbere ndamukundira nakajwi kiwiwe. Akajwi kiwiwe. Kumbuye n'ukuntu acting. Anapendeza lakini Sami araberewe Sisi cyane gose. Aho yasubiye kuba gakumi. Umugabo we kuzara sio kuzeeka. Sio kuzeeka kya Mungu. Sisi wamubonye Sami? Ifata mikrofone nawe agufatira abaye umukozi wa ko abana bo musigaye mugayana vrema ucumureka agufatire Sami neza. Sami nk'umuvyeyi wa birakubabaje gutwaye ntibimba wendazi yuko mpama ego Sisi umva gute kubona uri kumwe na Sami? So numva ari bon, ndaryohewe cyari igihe kirekire. Ya alala igihe kirekire cyane. Sami ubuzima bwarahindutse Sisi, uko umuheruka si kwa kimeze. Ubu Sami afise V8 ni V8 kwanza ni aoni nani? Oya ntavyazi kenyene umuntu nuwoteraje imbere umuntu ntiyotera asubira inyuma. Mu buzima bwawe Sisi wamye wifuza iterambere kuri Sami n'abandi bakinyi bose mwamye mukinana? Okay. Si Sami gusa na wewe uteye imbere vyonyohera. Urabona n'ubu ko dufite na microphone nk'ubu tuba tumatanye ngaho ndananuka bandiko ndanakunuka. Ni hatari ndakuncira mwe. Ego. So ndaryohewe kandi guhura na n'umuvyeyi. Umuvyeyi uno munsi n'umuvyeyi biragusha. Okay, cyari gihe kirekire. Ego. Nanje naenda mukumbuye ndashimire wewe. Oya vrema mushimire we kuko. Okay, namubwiye yakuze kuza. Ego. Sisi Sami urazi neza yuko abantu benshi baramubaha, barazi neza yuko icari wese ogeze yo kico uko na kico yake. Urumva abantu benshi baremezana na Sami yuko ari umuntu yitayeho umuntu kabisa, aramushikana ku ndoto ziwe. Sisi ubuzima bwose mwabanye na Sami mu kazi ka filme, nikiye kintu wovuga neza yuko n'inyuma y'imyaka 1000 uzokwibukira ko kavuga ati iki kintu vraiment ni special cyane kuri jewe nagikuye kuri Sami? Okay. Navuga ko abantu bose banzi kuva kera bamenye kubera we. Ya nico kintu rero navuga sinzi ntokibagira mu buzima. Sisi hari post je nibuka kera ukiba mu hariya mpande ya Arvera. Iyo post Sami yari ndende cyane avuga amateka ya Sisi. Yari post ndende, unaikumbuka Sami? Yari post ndende, iyo post yari ifite commentaire nyinshi kabisa, narekore n'ikiganiro kiratwika kabisa, commentaire gusa. Urumva yari amateka ya Sisi. Sisi aremeza neza yuko Sami amuzi bien, amuzi neza gusumvye uko vyibata. Abatabizi rebo bitahuzwa niki? Abatabizi okay, nibazi yuko n'abatabizi ni bavyumve uko biko bivugwa nanje. Yeah. Kabisa mumpere Sami gatoyi. Sami Sisi mwavanye kuko hari foto nigeze kubona wewe na Chiza umengo na Sisi nyene picha ya kisasa ya majuzi yuzuri posti lakini ni ya zamani. Mwavanye muri Buja kandi Buja Nation TV hamwe ubwa mbere cyane. Sisi twavanye kure cyane. Yeah. Ntabwo ari muri Burundi TV gusa, na avant tukiri mu théâtre. Mwari ko muri mu Burundi TV. Burundi TV twari kumwe nawe. Ikintu cyo Ya, twayitanguranye kuva na kera, ndamuzi mu Carama, niza gukoresha ibintu by'ama théâtre akiri nimba yiga, nimba ari mu windi, nimba atari mu 9. So ni ukuvuga rero tuzinanye kuva kera cyane. So ni ukuvuga ngo Sisi hari ikintu yamariye mu buzima. Avuga yuko je naramumenyekanishije, mugabo nawe yatumye menyekana, kuko ari abantu bankunze kubera Sisi. Bankunze bivanye n'ukuntu Sisi acting. Ni ukuvuga rero twavanye kure cyane. N'igihe tutari kumwe, nizere ko urabona no kuri page wanje je namposting. Byari namposting mu minsi iheze nampostinze turi batatu. Ego, Jewe, na Ciza, Sisi, na Ciza. Ya, kuvuga rero ngo Sisi no muri biro iwacu ifoto yiwe iracyariyo. Ya Sisi ya iriho. Ai ajielewe. Ifoto ya Sisi irahari mu biro iwacu, irahari. N'ikindi naco gusa no kuri page none Sisi twomwikuramo gute? Twarakuranye ibikorwa byinshi bimwe Kandi biri kuri YouTube, ntibizigera bifudika. YouTube, ntidushobora ni byinshi, ni ukuvuga ngo ico carabaye nikizofudika. Twarakoranye, ico carabaye cyararenganye. Kabisa. So hama ikindi naco gusa, abafana bacu bari bamukumbuye. Nimba ari umuntu twari dukumbuye, bari bakumbuye n'abasisi babiri twatanguranye. Twakoranye amateka menshi. Sisi ujya w'inzobe n'uyu Sisi wa orange. Orange ni shokora. Shokora. Mu mbaraga zo kwihangana niyo twamutaziye rino zina The Queen. The Queen. Yitwa Queen. Mu mbaraga zo kwihangana. Acaza kandi akora amateka mu mukazana. Yakoze ibintu bikomeye cyane. Sisi kugeza ubu afise izina rikomeye cyane. Kabisa. Kandi hari n'abandi amaze guhereza amazina. Hariho n'abandi bamwigirako. Rero ico dufa ntikiruta ico dufana. Dushobora gufa umunsi umwe. Ashwa n'umunsi umwe. Mugabo twabanye ibihe birebire, imyaka myinshi cyane. Kabisa, kabisa. Ya nubu Sisi turacyagukunda. Kandi nubu twaravuze ga Sisi nta numwe yamwirukanye. Oya mukurikira Imana. Ahubwo Sisi nimba Sisi yararambiwe n'agashara gatoya. Nagomba ndamubwire yuko Sisi yatwemeza yuko ahembwa buri kwezi. Arahembwa vraiment. Kandi ahembwa menshi. Umuntu okay, umuntu arashobora kutabwira ko akwirukanye. Mugabo ukabona ibikorwa yuko ninde Sisi hagati ya President na Sami? Ninde wabonye afise imforo yo kukwirukana Sisi? Dore kuvuga Sisi gusa, kandi nk'ubu rero azi Sisi. Ubu Sisi aje guactinga byo ryoha. Inaweza kwa ni moto akiamu. Nk'ubu rero nka cinema Sisi azotangurirako. Amatera tuzoronga. Reka rero bice kuri koresha umwanya media, ivyo bintu tubisengere turabiko vyokunda n'abafana badukurikirana batubwire neza nimba byo bakundira ko Sisi bo vyemeza bakabishigikira kusubire muri Rukundo TV byo viza gusumba. Sami yavuze ngo umuvyeyi wiwe. Hari n'abamama bari muri Rukundo TV, je urazi ko nje muri tournage twaca tujya ivi nafira mukuraje jupa ko bayisilamu amukuraki ubusinoza. Abayisilamu bavuga bana nani systeme turabaha amafaranga yabo. Kabisa. Sami abantu b'abavyeyi b'abamama bavuga ngo Sami ngo n'umuvyeyi, Sami ngo Imana imuhezagire cyane ukiriho. Sami ahora yakira gutiyo abonye nk'abantu bamukuriye mu myaka kubera gusa kubw'umwuga bamubaha cyane ngo umuvyeyi. Ahora vyakira gute Sami? Ikintu cya mbere kwanza, ino si twese turabantu tuzofa. No kuvuga ngo ukoze ikibi uzofa, ukoze ineza uzofa, mugabo ineza ntigera ibora canke ntigera ihera. So no kuvuga ngo nubwo batonshimira jewe, barashobora kuzoshimira Baido wanje canke Priya wanje canke n'abandi bana nzovyara. Mu yandi majambo ndumva ndishimye cyane kandi Imana ishimwe nubwo Sisi yagiye ntigeze avuga ko tutamuhembye. Mu ma interview zose yakoze nta nimwe yigeze avuga ko tutamuhembye. Twaramuhemba tube duke yaraturonka. So no kuvuga rero ndishimira cyane mu gihe nkoranye n'umuntu agatera imbere. Kandi urabona na Sisi ko ali mungarika. Ubu yo numva ati Sisi yarabaye nabi byari kumbabaza. Ungeona ama bipindi tunaza muvumbwa mu makari kacuza makara we kana rogota mama nani matembere. Aliendelea anapendeza, alipendeza sana, unaona gisa ametakata Sisi. Ni wakiana kama zamani. Kabisa. Sami turabandanya anniversaire ya Rukundo TV mwaramuhaye ubutumire Sisi. Urabizi iyo umuntu muvanye abagifite ishavu. Sisi yaragifite ishavu rikomeye. Niyumvira ati uyu muntu. So nukuvuga ngo nubwo vyogenda gute Sisi ni umu legend muri Rukundo TV. Simbesha ni umu legend. Ego. Guys bari gutuma bavuga ati sivyo. Avuze ngo iyo umuntu umuvanye ngo abagifise agashavu. Afise agashavu. Bari gutuma bama basi iyo invitation bakabona ko ntashika. Nashitse no bari guca bavuga ati Sisi kuno kuno kuno. Mugabo mu gihe bakoze anniversaire ni umva nibanancishe ko ngo bambwiye ati Sisi basuzohashike. Ahubwo ni jewe nafashe yuko baba bagifise ishavu kubona baragize anniversaire ntibambwire vyashoboye kuba vyombabaza nibanejeyo heri. Sisi waravye uvye ko bagere ko nabatagutumye. Ego narababaye. Sami yarababaye umwana. Ega muyani majambo Sisi nubwo yavuye muri Rukundo TV nubwo yari yavuye muri Rukundo TV mugabo Rukundo TV ntiyari yamuvuye muri we. Kuvuga ngo nubwo ni nka kujya kuntu nubwo mutandukana n'umugabo mufitanye abana nikaba gaheze karaguma aho kace ni yacugwa karaguma unabacyaguna mudame takimya kimwe. Rukurumba muyani majambo Sisi nubwo yari yavuye muri Rukundo TV mugabo yarafise amaraso ya Rukundo TV kandi ntiyo kumva yuko Rukundo TV twagize ikibazo ngo bimunezereze kabisa. So mugabo umengo hari umuntu twatumiye mukuru kw'Imana hari umuntu twatumiye. So mugabo muri uku turi mu kwezi kwa kangahe kwa kane kumunani harageze kandi tugira anniversaire y'imyaka 3 twamuhaye kaze umwana wacu. So kuvuga ngo umunsi wose ndabisubiyemo abafana umunsi Sisi azokwiyumvamwo ko yogaruka arahawe ikaze. Arahawe ikaze Sisi aho nyene kuri Anife harahawe agashimwe k'umukinyi yigenjeje neza muri Rukundo TV aho Sisi yarabibonye waranabimenye ariko siho yarari gahezwa Kanyana inyuma ya Sisi kugenda twagitubona rero Kanyana re na Samire bikaze. Kanyana na Sisi na Sami barashushe ku buryo baduhereza content kwiza weri malove tite gusa agize gusa Kanyana na Sami nubwo ari foto gusa atani ibindi bintu birimwo yaratwika. Sisi yakiriye gute kubona kwanza we ona bibisoso wake sana. Sisi umaze kubona Kanyana uwo mwakinanye we wari legend uwo mwahoze mukinana yanakwigira ko vyinshi ahawe agashimwe Sisi yavyakiriye gute kwanza? Simukore sinema Kanyana wayirimo wari uyirimo Kanyana nari ndayirimwo mugabo ubwo nari ndayirimwo nabwo nari actrice si actrice. Kumbe agashimwe kahawe actrice baravye actrice ni baravye bazi ico baravye sivyo sare kuba barakamuhaye nuko babonye ko kamubereye yagakoreye yigenjeje neza ego sinibaza ko ivyo hava bibinera kwibaza ngo jewe iki niki no nubwo nari kuba mari hari n'igihe kari guhabwaho. None mwe ko mwemera Sami kweri kisa amatari we yagatwaye kandi ari we mwemera umva yuko nimba atari we yagatwaye reka ndamwishyura. So nukuvuga ako gashimwe cya mbere ninde yagatanze ni jewe nagatanze none nari kwiha kandi rukurumva nibwa ikindi naco gituma twakamuhaye twavuze ati twarabye muri filme Kanyana niwe yari mu actrice principale kandi Sisi yo yarari. Ikindi naco gusa nuko filme Kanyana Sisi yarakoze ikintu gikomeye cyane ijya ndirimbo yo muri Kanyana Sisi niwe yaririmbye rero niwe yaririmbye nubu ahantu hose uciye hari igihe batatuvuga twebwe bakaririmba ijya ndirimbo bisigura yuko Sisi yakoze uruhara rukomeye cyane muri ya filme ya Kanyana. Sivyo gusa na location z'ubwa mbere niwe yaziduhaye no kwactinga niwe yaktinze. So nukuvuga ngo Sisi ni muri legend wo muri Rukundo TV. Nukuvuga ngo niwe yayitanguje Rukundo TV twatangiye kuri 0 kuva twiri muri Burundi TV uyu yarafise ama video afise 300,000 kuri YouTube ama comedy afise 300,000 400 muri Burundi TV. Nukuvuga ngo Sisi amaze gukora amateka adasanzwe cyane. Nukuvuga ngo Sisi turamwemeza turemerana yuko azi kwactinga. Sami aho nyene ku ndirimbo Sisi yashizemwo muri Kanyana muri Bukeneza turumva mu ijwi rya Vera bisigura yuko muri Rukundo TV atawundi muntu azi kuririmba uturimbo nka tujya musigaranye gasami. Alvera none ntabwo ari muri Rukundo TV. Urazi Alvera mwamoko yiwe nahe? Alvera ni kona natafa taba bipindi. None ndakubaza Alvera nawe ari mu bana twareza Alvera arimo. Yarimwo. Alvera amamoko yo ni Rukundo TV. Twaramutanguje muri Rukundo TV News. Yari kirongwe na Rukundo TV. Yarumenyesha makuru niho yatangiye kumenyekanira. Urumva no kuvuga ngo nawe afise amaraso yiwacu. Rero Sisi mu vyukuri Sisi aririmba neza. Afite ijwi ryiza. Ego. Kabisa. Sami nitworandira kuri ivyo cyane ufise n'ibintu vyinshi umuntu aba akeneye kukubaza ariko uri kumwe na Sisi bikaza birinjiranamwo. Filme Ndundi ubona igeze ku ruhe rwego, Sami kuri we? Filme Ndundi, ikintu ca mbere novuga nuko yaratembere cyane. Sisi arabizi, tugitangura gukina ibintu vy'ama théâtre, iki twarakubitika, kurya zari kibazo, ama shooting tukajya gushutinga. Ari filme twigeze gukinana na Sisi, yari umugore wanje, yari yo mu kuzimu. Ah, nari nzi ngo niyo mu gitanda, no kuri kw'Imana yo. Uratanga ibintu vy'iwawe. Zirahari. Muri kumwe na Sami? Twarakinanye ama comédie. Muri mu gitanda? None bitwaye? Ubu rero bisigura ko Sami poitrine yawe arayizi bien. Uyu mu type man. Twagiye. Jaga. Ego. Kuvuga Twagiye. rero, filme Ndundi iriko iratera imbere, kuko uko twari turi ejo hahise n'uno munsi si cyo kimwe, kuko uravye Sisi wa kera n'ubu si cyo kimwe, uravye na jewe, uko narindi, par exemple kera 100,000 nabona ko ari amafaranga menshi cyane, mugabo kuri muri uno ubu ndabona yuko amafaranga 100,000 yuko ari menshi, mugabo si menshi ya cyane. So no kuvuga ngo filme Ndundi iriko iratera imbere, kandi uko kera twarakina ntituronka abantu badusapotinga, mugabo ubu uraca kungu kumva ati kanya na mwana wa mama. Ibaze nk'aha waje abana bose. Ya, imagine. Guys, aha turiko Cyane dukora inge kwanza Sami. Sami, ahantu turiko turakora ikiganiro abana ni benshi bamubonye ngo he Bakame. Voilà, c'est ça. Asema none myaba ni yowe. Ah, niko ni uko kwenu. Sigura yuko rero filme Ndundi iriko iratera imbere. Ikindi naco, nk'abantu dukinana bose barateye imbere. Ugerageje kuraba ubuzima twatanguranye nabo, ubu urabona yuko ari ikintu bariko baratera imbere. So je sinari nzi mu buzima bwanjye ko nshobora kwambara ikirato c'20,000. Mugabo Ah, ico ni cha bei, papa, ico ni cha bei Oya, kabisa. Ni cha 20,000. Sisa nacheka hivi leo. Ama Jordan ya 20,000. So ni kuvuga ngo umuntu ariko aratera imbere. Ya, kandi mu by'ukuri ndifuza ko Sisi nawe, Sisi basi we nimba vyakunaniye kushika basi kudusaba ikigongo, basi twe turavyisabiye, karibu mu muryango, turagukeneye. Basi je ndisabiye basi. Naranamwandikiye, namwandikira ati umeze fresh. Arasoma, burya uboro burasoma. Ndarindira ko anyishura, ndavuga ati cara cyafise ishavu. Nabonye, oya, no. Because uri mupana ma link, Sami ni vya. Oya, sinigeze ndamuha link Sisi. Namwandikiye ati umeze fresh, urakomeye, kugira ndabe basi kwishavu ryoba ryaraheze. Burya mukuri ndakubwize, aho kuja gutanguza undi muntu mushasha, ufite umuntu Sisi kuna jina man. Sisi ngari n'umuntu yadugije ngano vugira nga kuri kamera. Inde, Sami? Oya, Dugo rusaku, Sami. Oya, arahari Sisi. Ninde, Sisi? Ninde? Twagiye, rimwe, kabiri, gatatu, ninde, Sisi? Ari umuntu yadugije ku izina rya Sisi. Nakoresha umwanya, ari mu bantu badugiye kubera izina rya Sisi. Urabizi, ukikora kuri ya televiziyo. Free TV. Voilà. Ikiganiro cya mbere Ibiganiro vyakunzwe cyane vyari vya Byari Sisi. Sisi. Ni ukuvuga ngo Sisi arafise izina yubatse. Sisi, you are legend, uri umu legend muri Rukundo TV. Kandi nk'ubu tuvuze ati abakobwa bazi gukina filme baze bakine live, apana bijya batwereka baduhenda ikindi, bakine kuri télé. Ndazi Sisi yo kubita benshi. Yo kubita Sisi hasi. arajya gukina na ma théâtre ahantu mu mashengero. Sisi arazi kwakinga. Sisi, Sisi karibu. sasa aheli yari ibintu umenga atari karatahura. Sisi. Sisi. Je mu mukuri kw'Imana, Sisi ahubwo nagomba je no kumusaba, bambwira ngo ugomba uje hanze, nibyo. Ya, yego. Nkugo n'urundi rusaku jemba ndonse atawundi muntu aba ararumenye. Passport. Rero uyo muntu vyatsi yambwira ati shakurekane na Sisi, ahubwo rondera uwundi, kuko Sisi afise passport nko mu kwezi kumwe, amezi 2 kuja hanze. Nivyo. Sinzi wabikubwira, indondero yabikubwira. Uko biri kose ikirere taratangura, Sisi wamubajije ngo mbe nuze ngo yaragiye, yari nde wamubajije? Sinzi umumama wamubajije. Inde? Ah, je sinjye umunwa. Inde? Sinjye umunwa, sinzi umuntu wamubajije ngo mbe yaragiye. Inde. Yari Ah, inde? yakora abaza Donata ya Donata, yagiye hanze, yego, mama Cyakubimbye yaragiye hanze, twarekanye na video. Akini Sisi urabona ko hari abantu mengo ntashaka no kuvuga mu kanwa Sisi. Oya, Sisi. Donata, Sisi ukumbuye banga ni bande ukumbuye muri Rukundo TV? Ndabakumbuye bose. Ngabande amazina yabo rega nkubu. Bose. Erega uragisanga uriko bagira Okay, publicity muri bakanabamenya. Rukundo TV harimwo abantu bashasha ntazi, si benshi ntazi mbona ku Umwe yankubita ubwa mbere ni nani uri murefu hivi? Donata yewe ni bijya. Njashahenda. Donata ntari. Ujya vraiment bizogorana ko nzomubabarira neza ngo waduhambiye umuntu tubona. Yaguhambije yabaje kukumena umutwe. Ego, Sisi ngo arakumbuye ba Donata nabande wamera akunda guteka ninde ureje na kino? Dafroza. Dafroza. Sisi arakumbuye abantu benshi cyane. Sami, ubu Sisi yo cakubwira ati Sami, I am ready, ubu ndaje, Sami yo vyakira gute? Ubutumwa yo yoshikiriza abandi bakinyi ikiganiro kitaranajako abohura hafi yo bahereza ubutumwa nyabaki? Ikintu cya mbere, Sisi baramukunda. Sisi baramukunda. Naje naramukunda. Ntuvyemere ko nagukunda. Sisi vraiment vugisha ukuri Sisi. Sisi vugisha ukuri ntutsi ko nagukunda. Ntavyo sinabihakanye. Rero mu yandi majambo Sisi yagarutse muri Rukundo TV yo baramarame. Cyo bari ikintu gikomeye cyane. So nukuvuga ngo erega je sinshobora kwactinga role zibiri. Je sinshobora kwactinga ndi umukobwa nongere kandi na acting ndi umuhungu. Ntibibaho. Nukuvuga ngo place ya Sisi irakenewe cyane kandi iracyahari. Sisi wewe nimba uyumva kugaruka muri Rukundo TV urahawe ikaze. Ariko Sisi twishura. Haragahaze Sami ubu ivi ni mke wa mtu. Aragabwa Sami. None aragabwa. Wewe ufata gute umugabo wa Sisi? Hapana kugira kujaniranya ibintu. Nimba ngabwa hari cyo umvise bambujije n'igiki. Oya sinzi gusa nuko hari amakuru usaku numvise ngo Sami ngo impamvu wavuye mu rwego umugabo wawe ngo afise mu ruhara. Biragusha. Sami umugabo wa Sisi uramuzi ndibaza uramuzi urazi ko ari umukinyi w'amafilme. Wewe umufata nkiki? Ndamufata nk'umukwe. Nk'umukwe. No yeah numukwe none nibatwaranye na ego ariko hari amajambo yavuga umengo ntaryoshe ukuntu ngo naje ngo tugire bato Sami tusijisabishi bituye birisemekanaka ryari shavu none Sami wewe nawe uravuga ngo ujya n'umwana akajya n'akana vraiment ntitwohiganwa Sami ntitwibagire ibintu ego turaryohewe uno munsi kumbe ngo mutuzure akaya oya sukuzura kahise uno munsi wewe Samuravuze ati Sisi arahawe ikaze nimba vyokunda arahawe ikaze vraiment turamwakirije yombi ariko mu gutangura ibintu bishasha tumanza kwanza gusiprima umwanya icambere uyu n'umugore w'umuntu kandi umugore w'umuntu turamubaha nk'umugore w'umuntu yeah. Nukuvuga ngo twavuze ati nimba bishoboka nukuvuga ngo azoca agenda icarane n'umugabo wiwe kandi nubwo no kwishurira ngahanye sikuvuga ngo n'umugabo wanje ngo hari kubera umugabo wanje ngo ambohe uravyumva nubwo no kwishurira ngahanye naco byo babitwaye sasa wewe rero ibintu uri kurahinyika ngo iki nteje si umunyarusaku panga uri umunyarusaku sisa nasirika Sami so nukuvuga ngo bazovugana n'umugabo wiwe ego nizereka n'umugabo we nawe nyene arifuza iterambere rya Sisi arakunda Sisi ndizera yuko akunda Sisi kumubona muri Rukundo TV kuko yatabikunda umunsi wa mbere babana yakumbwira ati heba mugabo nawe nyene umubajije arakunda Rukundo TV urukundo umuntu ashobora kuvuga ikintu biteye n'ishavu natwebwe ari ivyo twavuze mugabo ivyo twavuze nivyo bikeya bivanye n'urukundo rwinshi cyane nabo nyene imvugo nziza batuvuze niyo nyinshi kuruta ko kanu kamwe wa Samira ashaka kwica imvugo mbi ibintu bibi azane vyiza Sami nta kibazo ntaco bitwaye Mr Sami amafilme ndibaza ni menshi ariko arasohoka ku bwinshi y'abandi bantu bakina pembeni ndazi urazikurikirana kuko uri umuntu ahagarira neza filme ndundi vraiment uri umuntu buri jambo ryose uvuga ngo filme ndundi sindigera numva samavuga ngo filme ngo zanaka ngo bandini canke ngo zande nande Sami ahagarira cyane kuri filme y'u Burundi baridogira cyane remwe bwe bakimba amafilme y'abaru y'u Burundi yuko mutanga ibintu bitagira karite ibintu vy'uburofa rofa cyane aba promoter bagenzi bacu Sami amaze kumva umu promoter bavuga ngo ibi bintu bakina n'uburofa ngo nibaze bariga barabira ku bandi Sami bahora bihereza irihe shusho umuntu wese arashaka kuvuga ikintu bivanye n'ico bivanye n'ukuntu erega n'ukuntu amufana n'ikindi naco erega adaponze nashobora kuronka commentaire kandi nubwo yoponda apo nivyo aba wamumenye Gasami namumenye rukurumba adaponze so nukuvuga ngo par exemple kumva umuntu ashaka ngo mukine nka Jackie Chan narabe kwanza eke Jackie Chan bageze kuri ruhego nabonye nutusha tumbwira ati nawe rero abe mu promoter nk'abandi rukurumba mu yandi majambo filme ndundi nukiyumvira kwanza ati filme ndundi imaze igihe kingana gute itanguye basi ivumye basi rukurumba nukuvuga ngo twe turakora kandi ibikorwa dukora birashimwa n'abarundi Nushake kutubwira ngo dukoreza Jackie Chan na Zabrisir kandi amenye neza yuko no muri Amerika harabaho amafilme y'urukundo amafilme rero y'urukundo rero akogwa nk'uku kwiwacu raba nka zijya z'abahindi uramaze kubona zijya filme z'abahindi hari filme z'abahindi usanga nyene zikogwa nk'uku anye n'ubu bushobozi bw'amafaranga muba mufise Sami nk'ubu bo muhereza miliyoni 100 yotanga filme iri ku rwego rungana gute iri international gute nziza cyane kandi n'imvura iraje imvura iraje guys imvura iraje ariko twishura yuko yobagarutse muri Rukundo TV CC you are welcome muri Rukundo TV kibanza cyawe kirahari. Twarakibitse inimero yawe, twarayibitse. Ntitwigeze tuhereza uwundi muntu, iracyariho. Sinzi kuzoza. Turavugana. Baraza kuvugana inbox. Bakunzi bakoresha ama media, reka ndabashimire cyane. Ndibaza imvura iratwononeye ikiganiro buke buke, ariko mu nkundire ndabashimire cyane. Sami ndamushimire ku kigoro yagize, Sisi ndamushimire ku kigoro yagize, kwemera kwicarana na Sami. Aho hambere hashize byaragorana cyane, ntibyakunda yuko bicarana abantu nk'abo. Uno munsi baricara bariko baratwinga. Sami muramutse, Sisi muramutse. Sisi. Sisi, bonjour. Kabisa. Cyamuko nari nkumbuye ijwi rya Sisi. Vraiment. Ibyo bintu bibiri ndabikumbuye sana. Uno munsi uravyumvise. Bye bye bakunzi bakoresha ama media, ndabakunda cyane, ndabakunda. Tubanda dushigikira ibikorwa by'abana b'u Burundi. Behind camera ni Pax Alaba. Bye bye.